When you was in Mizoram, do you know anything about Chin? Or, 'cause our history said, Lai mi le Chin mi le Mizo chu unau kan ni a. Oh, ha, Zo hnathlak an ti po maw, Chin people an ti. Ti kha mi kha, ieng tin nangma personal opinion na hmu dan? Ni e, hei chu kan theihnghilh tlang tawh lutuk a, hei chu chu nia theih tawp chhuah ka tum ve ni tuna pawn maw, ka thla hmasa leh lawk khanin Australia lamah pawh ACC, Australia Chin Community khanin anmahni program-ah min rawn sawm tawh bawk a, chuan Malaysia lamah te pawh ka kal tawh bawk a. Chuvang chuanin keimah chuanin hei hi chu unau kan ni tih hi chu sawi chhuah zel, sawi darh zel a nih, hei ṭhalai te pawn an theihnghilh lo va, enge kan inhrilh nawn zel, hei tun hun chauh hi kan ngaihtuah thei lo, kan fate, kan tute, khatiang thleng khan kan ngaihtuah ngai a, tun aṭanga hma kan lak lo va, keimahni kan responsibility a ni a, a ni e tiin, keimahni mawhphurhna a ni e tiin kan lak thiam chuanin tun ai hianin kan la hre chho zel dawnin ka hria. Okay, tampi. This in the first album na release nak i na feeling na rak khan sa da mi kha, na tuar dan kha in sim thei pei maw? Ka album hmasa ber kha maw, 2007 ah khan ni tawh ta. Tuna ngaihtuah phei chuan a rei tawh a ni. Amaherawhchu ni e, khami kha chu malsawmna ka dawng nasa em em a, Pathian zara, Pathian vang liau liau a nia, chu bakah min support hmun hrang hranga ka unau, Zomi unau te, tena min support vang liau liau a hetiang dinhmun thleng thei hi ka ni tih hi ka inhrilh, ka theihnghilh ngai lo hrim hrim ta. Ni e kha, ka nu leh pa te leh ka chhungte bakah, hmun hrang hranga Zomi kan unau tena min support na vang liau liau a tiang dinhmun a thleng thei ka ni. Keimah chuanin kan in unauna hi ti thar zel ila maw, Zomi kan ni a, unau kan ni, Zomi kan ni a, unau kan ni, Zomi kan ni a, unau kan ni. Anga, tuna te pawn ACC te pawn min sawm a, tikhan Malaysia lam aṭang te pawn min sawm a, tuna CYO a nia, hei hmun hrang hranga Zomi kan unau te pawn ṭan an la nasa khawp mai a. Keini pawh hianin anmahni chauh, midang chauh kan ring thei lo a ni maw? Kal ta, in unauna hi kan ngaih pawimawh loh chuan ka sawi tawh ang khanin, nakinah kan rem dawn a ni. Chuvang chuanin he thil hi chu ho mai mai in la lo ila maw, serious deuh ngaihtuah tur a nia. A chhan chu nakinah hianin kan tute, kan fate hianin unau kan ni tih hi an theihnghilh mai dawn. Tuna keimahni kan generation ina hma kan lak loh chuan maw, hei hi chu keimahni hi inhrilh tlang ila, nakinah chuanin kan in unite chuan kan chak dawn a ni maw, kan awm khawm a, khatiang a nih chuan kan chak dawn lutuk a, chuvang chuanin he thil hi kan zavaiin in ngaihtuah tlang nawn leh theuh ang u tih hi ka chah duh chu a ni.